Anis, tá sin an de ceisna Casta, a bhfuil tusa I de ainmhithe. Tá stáil do chudáis leis de ceisna seo. Ceiste héin. Tá an monkey is lú dain chothard le A. Pís talún, B. Túr Eiffel, C. Scuab Pheata, nó D. Cúlaí pille. A dra hadh dain. Sé gut? An freagra ceart ná C. Scuab Pheata. Sin anna bheag go dó. Ceiste dó. Cé bhíad fehedí féidir le harcán talún aithe in éon lá a bháin. A. 500, B. Níos mó ná 1000, C. Níos mó ná 3000, nó D. 1 mhilliún. Sólaigh an méid sin ithe. Ní creidim an ceansa ach an freagra cearta sé C. Níos mó ná 3000. Sin annachchuid. Agus na ceist dhearnach is féidir le halligéidir marachtaint A. 5 bliana diaag, B. 8 blian, C. 150 blian, nó D. 200 blian. Cad a cheapanta? An freagra ceart ná B. 8 blian. Sin anna cheann ar fad. Cé bheith freagraí a fuairtú geart?